Як дапамагчы дзецям, якія трапілі ў складаныя жыццёвыя абставіны? Адказам на гэтае пытанне ў калектыве адкрытага акцыянернага таварыства «Берасцейскі пекар» стала дабрачынная акцыя. Пад назвай «Каждая крошка в ладошку» яна аб'яднала ў сабе людскія дабрыню і спагаду. С сегодняшнего дня в торговых сетях Евроопта, Короны, Продтоваров, Санты реализация нашей продукции со специальными стикерами, на которых специальным знаком определены и написаны именно акция, название акции «Каждая крошка в ладошку». Пад акцыю вызначаны сем відаў хлебабулачных вырабаў. Разлік на іх попыт і магчымасць частку выручаных сродкаў скарыстаць для дабрачыннасці. Мы предусматриваем, потому что 1% от проданной продукции планируется перечислять в социальные дома, в данном ситуации в отдел спорта и туризма Московской администрации и социально-педагогическому центру города Бреста. Спецыялісты прадпрыемства механізм правядзення акцыі адпрацавалі зараней, прычым на канкрэтным вопыце. На примере Барановичского нашего хлебозавода, филиала, мы уже отработали эту акцию и реально увидели, что при реализации продукции в Барановичском районе мы увидели увеличение объемов продаж. Сумма перечисленных средств именно детским домам составила 38 миллионов рублей. Это было за 3 месяца тоже проведения акции. Праводзіцца акцыя з 1 чэрвеня да 31 жніўня. Праскоўя Якіменка, Аляксандр Варонін, тэлерадыёкампанія «Брэст».